Илде күмәмен. Көндөҙ ергә нур һибә, кисен айға нур бирә. Ҡояш ҡыҙы буламын. Һомай атлы булам, ер улына барам. Урал менән ҡушһам, ерҙә йәшәү түл йыйыр. Ерҙә үлем юҡ булыр, ерҙә йола шул булыр. Миңә тап һин кәрәк, Һомай. Һин йоланны тоторһоң, яҡшы ҡатын булырһың. Урал миңә аяҡ һала. Тиҙерәк туй яһарға. Туй! Был ҡошто ебәрергә ярамай. Был ҡыҙ минеке буласаҡ. Ауыҙың ҡанлы. Һин кем? Мин Шүлгән буламын. Ҡан эсмәйенсә тора алмайым. Кемдең ҡанын эсәһең? Дошман ҡанын эсәмен. Ҡан эскескә бармамын. Ҡан эсеүҙе ташлармын. Һин миңә тиң түгел. Мин һине ҡыйратҡан батырға барырмын. Урал! Тыңла мине, ағайым, бутаҡанды эсмә. Ҡан эсмәһәм, үләм мин. Эсмәй түҙә алмайым. Үлтермәй ҙә түҙә алмайым. Мин буламын Шүлгән. Мине әйтмәҫтәр үлгән. Әйтерҙәр, күлгә сумған. Ах, һиңә! Урал! Урал, туҡта, Тауыш Урал! бында! Самрау батша, йәшер мине, йәшер! Кейәүең булайым. Атай, һин батшаһың. Мине ошоға биреп, аҡ йөҙөңдө хур итмә. Миңә биргән антың бар. Кейәү һайла үҙең ти. Миңә әйткән һүҙең бар. Был егетте һайланым. Кейәүле тип уйланым. Атаҡайым, ҡуйсы әле, юҡҡа әрәм итмә әле. Миндә ҡурҡаҡҡа урын юҡ. Шүлгән түгел, әтрәкә һин. Аҡылдан яҙған кәшкәкә һин. Бындай тинтәк һайлама, юҡ кешегә ҡарама. Атайым, минең һиңә үтенесем. Бир мине Уралға, ер батырына. Тоғро ҡатын булайым. Аҡ йөҙлө, аҡ күңелле балалар табайым. Минең ҡыҙым һинеке, батыр. Үлемгә ҡаршы бергә торорбоҙ. Минең фатихам менән ҡулдарығыҙ ерҙә һыу башлар. Юҡ, булмайса! Эйәр шишмә! Бер йотом һыу ҡалған! Һаҡлап булманы! Нишләйһең? Урал! Урал! Уландарым, тыңлаң! Һеҙгә әйтәм! Яуызға юлдаш булмағыҙ! Кәңәшһеҙ эш ҡылмағыҙ! Олоно оло итегеҙ, кесене кесе итегеҙ. Кәңәш алып йөрөгөҙ, кәңәш биреп йөрөгөҙ. Яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ. Ах! Йән шишмәне уртлап, тамсыһын да йотма. Ҡара ҡайғы мине. Ләкин Уралда